Kötturinn fyrir hárum og býtur sig í tennar. Þar sem eru reykur, þar eru vandræði, segir nágrannakonan og spyr síðan köttinn hvað hann sé eiginlega að gera þarna. Skuggarnir teygja úr sér yfir götuna þeir hafa kúldrast með veggjum allar liðlangan daginn þeir vilja fara að fara á skjá áður en nóttin gleypir þá með myrkrinu sínu. Sýtið þeir andlaust eins og það svo oft hér. Það haggast ekki hár á höfði, húsin sjá til þess, húsin og öllu kerlingin sú. Hún býr hér, þetta er bærin hennar og hún er ekki við það að fara að láta gegn blæin, gera sér heimkomin hér. Í staðinn fyllur hún loftið af heilsulykt af miðjararhafinu, öllu kerlingin sú. Hún vill hafa apótek á hverju horni því hún er svo óbóðslega hrifin af lyfsölum, alveg hrifin, ótrúlega hrifin af maður, alveg hreint. Og þegar hún er heppin og talir einn með sér í bólið, þá vill hún helst að þeir taka hana fyrir afgreiðsluborðið í apótekinu svo að pilluglösin hristist og kvalvist og pillurnar fljóti allar hillur og gólf. Og svo þegar hún hefur riðið apótekaran næju sína þá fer hún til nuddarans af því að enginn getur komið henni til eftir apótekaran eins og nuddarinn. Hann á stól. Svo stóli eins og kvensaði ég að maður statífum fyrir lappirnar og þar liggur hún á bakinu með lappirnar upp í loftið og meðan hann sleikir á hann í píkunnar með hendunar þétt utan hjófnappana sem hann hnoðar á meðan og grefur andlitið dýpra í skautið á hann allir kerlingunni. En í laumi þá á hún sér draum að taka apótekaran með sér til nuddarans og þá myndi hann liggja undir henni á kvensastólum og ríða henni í raskatið og leika við brjóstið á henni og meðan nuddarinn knoðar þjórnappana og sleikir á henni píkuna á meðan og sérstaklega finnst henni sexy að hugsa hökuna á nuddarnum strjúkast við pungin á apótekaranum á meðan. Kötturinn sleikir á sér rassinn og sólinn hverfur inn í húsið hinn með við götuna. Þykk blöðungarnir varpa öndinni léttar og sítrónunar og trjánum hætt að hlóa og fara að undirbúa sig fyrir nóttina. Einmann á maur snýst áttavildur í hringi í línunum á gangstéttrællinni. Hann skilur ekki hvernig hann festist í þessu völundarhúsi og svo hann líka búin að gleyma hvert hann er að fara. Hvert var ég aftur að fara með þessu? Ha, ha, ha.